Oti qai caka na itukuni. Okay. Ni bula, ni bula. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vei kemuni na lalai, vei kemuni ragone, vakabula tiko yani vei kemuni, nuitaka ni vakarogo tiko mai na bogi vinaka nikua, sa oti qo na 7 ena 25 na miniti ena bogi ni Siga Lotulevu. Ni bula, ni bula vinaka ragone, vanua cava ga ni sema tiko mai kina, nikua, vakabula sara tiko vei ira na gone ni vanua o Vuna. Mai na yasana o Cakaudrove. Laveliga ke o gone ni Vuna? O, raica. Levu sara na liga ra lako cake mai qo. Vinaka. Biuta sara tiko cake, biuta cake na ligamu. E? Vinaka, e? Vakavinavinaka na nomuni sema mai ragone. Vei kemuni na sema vakadra ena vanua vakaturaga o Vuna. Keirau sa na sema tiko nikua kei vuniwai Vaula, me keirau na wasea yani eso na italanoa makawa. E? Tukutuku makawa me baleta na nomuni vanua. Levu tu na italanoa. Ia nikua, ena vica wale ga na ka keirau na wasea vata kei kemuni, e? Na toso tiko ga na noda tukuni ena veimacawa ragone. E? Au marautaka ni vagalalataki koya mai o vuniwai Vaula, vei au tale ga oti noqu caka vuli, oti tale ga nona caka vuli o vuniwai Vaula, keirau mai dabe, me keirau tukuni yani vei kemuni. Ia, e dua na sere au kunea, eda na rogoca vata nikua, me tekivuna na noda veitalanoa, e? Dua na sere qo, na sere qo, na yacana sara ga, Na Vanua o Vuna, Au Sokoravita. Dua na ka noqu taleitaka noqu rogoca na sere qo ragone, au nuitaka ni o Ta vata kei Na, erau na marautaka ni da na rogoca vata. E? Vinaka vakalevu na vakarorogo mai, da na rogoca mada na sere qo, me da na waraki ira tale na kena vo, ko ra bera tiko mai, me da na rogo sere vata. Ni bula, ni bula vinaka. Sa rourou vinaka dina, e? Na sere oya, ka cavuti tiko kina na veidela ni yavu tabu kece sara ena vanua vakaturaga o Vuna, gauna oqo veitaura na tiki ni aua oqo meu vakatulou saka tiko yani ena veidela ni yavu tabu kece sara ena vanua vakaturaga na yasana o Cakaudrove, vakauasivi na vanua o Vuna, eda na gade tiko kina nikua. Au marau sara vakalevu ni ra sema tiko mai na gone, vaka tale ga kina vei ira na ta, kei ira tale ga na na, vinaka vakalevu na nomuni mai vakarorogo ena siga nikua ni sa tiko sara ga oqo na noda dau ni talanoa o Vuniwai Vola. Vuniwai, mo sa bula vinaka. Nomu bula vinaka, nomu bula vinaka mai Vuna kei na veiyasai Viti, vinaka vakalevu na vakarorogo. Au via kuria ga na sere qo e vakaraitaki kina, dua na sa raica beka e dua na seni makosoi. Qori vakaibalebale ni dua tale na sere e rogo kina o Vuna, na sere ni seni makosoi, o yau na seni makosoi. Noqu bula na ka maroroi. E qori, e bulia sara ga dua na turaga ni Vuna, o Karlo, qai cavuti sara kina na seni makosoi mai Vuna. E so na nomu tiko ni mai Vuna ni tukuni tiko mai na vu ni makosoi. Sega, kena ibalebale mai Vuna mai Taveuni. Na seni makosoi mai Vuna. Talanoataki tiko na sere qori. Dua tale na sere kei Vuna. Ia, vinaka, au tosoya tale mada, vei kemunu, sega ni kila, o lako o Vuna, nikua e kena ibalebale na Muaicake kei Taveuni, e. Rawa ni kaya ni wase tolu se wase va o Taveuni, tiko na muana e cake, o Vuna, i loma, o Somosomo, kei na veikoro e veivolekati, mai na muana e cake, o Baumava kei Wainikeli. Tiko na kena iwasewase tale vakamatailalai. Ia, na cava sa na cavuta mada eso ka rogo kina o Vuna, e dua, ni o Vuna, i mada, na yaca ni yanuyanu taucoko. Era raica na Ape Makawa, vata kei nodra itukutuku na kai Toga. Era sega ni dau cavuti Taveuni, era kaya ko Funa. Ya na yacana vakaToga, ko Funa. Ya na yanuyanu taucoko. Na gauna ga sa qai ra lako mai kina na Tui Cakau, a itoki mai Vanua Levu, i Somosomo se Wairiki se vei na vanua tiko kina, sa qai baleta ni vanua ni Tui Taveuni, sa qai vakayacani tale na yanuyanu me yacana o Taveuni. Ena yacana i mada, yacana makawa, o Vuna, se vakaToga ko Funa. Kena ikarua, e levu na ka e rogo kina o Vuna, e vanua totoka, e matai beka ni rara ni veitauose e Viti, tiko mai Ura, matai ni rara ni waqavuka mai Taveuni, mai Ura tale ga. Tiko kina na Pupusia, na Pupusia e na vanua e dau ka uvu cake mai kina na ua mai Cakau. Vaka me curu tiko na ruku ni Cakau qai sa pusou cake. Qori ya na Pupusia, e tiko ga, e sega ni levu na vanua e tu kina i Viti. Tiko tale ga mai Lavena, mai Taveuni. Ia, e tiko tale ga, e tiko i Vuna, e rogo kina o Vuna. E rogo tale ga o Vuna, e dua na itovo, se e dua na qito vakavalagi, yacana vakavalagi na surfing. Ia qori sega ni ka vou vei keda, era kena dau na kai Vuna. Era dau, yacana vei ira na vatokaua. Vatokaua. Era sa cakava makawa, sega ni ra vulica vei ira na kai valagi, o ira kai valagi era lako mai era mai vulica vei ira kai Vuna. Na vatokaua. E duidui na vanua na dau caka tale ga mai koro, mai Yasawa, so tale vanua. Vanua e levu kina na biau lelevu, e. Ia beka ga na ka au via kaya tiko vata kei na itekitekivu ni teidovu, e Viti taucoko e tekivu mai Vuna, mai na siteti o Salelevu. Tiko o Salelevu, tiko o Salelailai. Na yacova nikua se tiko ga na ivovo ni matai ni qaqa ni suka e Viti, mai Salelevu, mai Vuna. Ia, vica ga ka e rogo kina o Vuna, vata kei na kena tuvu, e dau dredre kina na wai droka, e. Era dau sili vakalevu na tuvu, e balebale na vanua e vakacicumaki kina na waitui kei na waidranu. Na veikoro mai Vuna, na koro ni turaga na Ratu i Vuna, o sa yaca tiko nikua na Korovou, e toka ga yasana o Kanacea, na vanua lako mai kina na lewe ni vanua mai Kanacea. Tiko tale ga o Navawau, e dau volai na mape na Vakawau, ia kena icavucavuti dina o Navawau, sa qai o Salelevu tale ga. Ya na veivanua A qai mai vanua tale ga sa levu na vanua ra teitei tiko kina na dui kaikai mai na dela i vuna, e. Na ka au via vakamatatataka kina vakalekaleka na vosa, vosa vakavuna, e veiwekani kei na vosa vakacakaudrove, e sega ni cavuti kina na na, cavuti kina na a. Ia, e sega ga ni gato. Vosa vakataveuni, vakasomosomo, vakacaudrove, e gato. Lako mai, mai ana. Ia e vuna, sega. Na vosa dina vakavuna, lako mai, mai kana. E cavuti kina na ka. Kevaka e so nikua era sa gato, era muria tiko na vosa vakasomosomo. E qo e sega ni vosa dina vakavuna. Vata kei na, eda dau rogoca tale ga na vosa vakasomosomo, era dau kaya, e ni qe, e ni ma, kena ibalebale vaqo vaya, ia, e vuna, e sega, kena yai, kena mai ya. Sega ni e ni qe, sega ni ma. Kena yai. Levu tale na vosa e dua tani kina o vuna, ia, au sa kila sa kena gauna meda sa rogo i tukuni sara, mai vuna, na vakalevu tukuni. Ue. Na vakalevu. E tukuni ai, a yacana a sau kei vuna, kei Dakuwaqa. E tukuni vakina vei au o Martina Balimago. Kena marama mai na mataqali Vua ni Makita mai Salelevu. Au sa na tekivu talanoa sara, italanoa ai, e talanoataki kina vei au. E ai sa vosa tiko a kena marama, Martina, a qou nau. A nau, a kena ibalebale mai vuna na na, e. A qou nau, o Ji Cagi ni Veisaqa. O kea qase, e gone, a tinaqu, e na baba nona na levu, e. Ia o kea, a susugi au. Ni mate a tinaqu, au sa sega ni vakayalotaka kina. Dua siga, keirau tiko ga ni siga levu, sa talanoa tiko vei au, na weirau vale ga. Munaka o kea, nanuma tiko a munaka kena ibalebale e kaya. Munaka o kea, raica, talanoa mada vei iko, e? Ia. Dua siga, ia, e nona italanoa. Dua siga sa vakayatayata toka o Dakuwaqa mai Benau. Nona itikotiko, tikotiko i Dakuwaqa na qio levu, e. Kemuni sa na kila vinaka mai Kadavu, itikotiko i Dakuwaqa. Dau gagadre yani qai lesu tale mai nona itikotiko. Sa kena i. Isa, sa soro kidikidi dina na tokalau. Dua beka a qou sara, e yaqa voli mai na wa. Ia, ibalebale ni sara, eda kila na sara mataqali ika. Ia, e vakaibalebale vei ira marama ni vuna. Baleta o ira marama ni vuna, era dau pono sara mai na wa. Parara ga kei vuna, ia sa na ivatuwiri. Sa rogoca sara toka o Ratu i Vuna, a sau kei Vuna, mai na vatucoko, a koro ni Tui Vuna. E sa ca sara vua. Sa kaciva sara marama watina. E kauta mada e dua o na dravu, kila tiko na dravu, na lase e vavi, me mai bena. O ira marama e mada era dau bena dravu. O tale beka turaga. Sa mai bena, oti sa tukuna, mo rau lako sobu i Sisili. E tiko ena koro ya i Silisili ni Sau. A vanua dau sili kina na sau i Vuna. Rau sa mai lako sobu yani, rau lai Sisili. E toka voli ga i dela ni vatu o na marama sa siro o kea i na tuvu, me sa nunu o na dravu. Ia o na dolo sobu i wai kena i, sa tavuki sara ga, sa sega ni tamata sa ika. A lako sara ga i wai, a vararai toka marama watina. Lako ya, lai siuta dua a qara mai na drodro, yacana koto ya o qara ni qio. Siuta a qara ya curu kina, sega ni rauti kea. Vaseseu sa sega ni dua vanua e rauti kea, e cuqa cecoko ga. Sa qai lako mai na baravi mai ai. Sa qai varaica mai me yaco i Vatuima. Sa cegu kina, sa qai kila sa rauti au i ai. Sa qai koto kina, sa qai dagala. Dagala vakavuna, dala ga sota na vanua, e. E dakala vei keimami mai Lau, e. Ia sa qai dagala, O Ratu Ivuna ni sa vuki me cio. Sa duri nona qara. Dagalana oya, bati ni qara ya me yalayala ni drakana. Kana na gusuna ni sa kila tiko. Ni sa koto, sa qai gade tu mai a turaga mai Bena o Dakuwaqa. E lako mai, me curu sara ina qara, e sega ni kila o kea ni qara tani, e sega ni qara dina, sa draka i Ratu Ivuna ni sa cio. Sa yaco i loma taucoko, sa qai tasogo a draka ni ika. Sa qai kila o kea ni sa leqa. Sega wale ga ni leqa mai Kadavu, sa mai leqa tale ga i Taveuni. Sa qai soro vua a turaga i. Yalataki na levu waka e sega ga. Niu kalou ni omu ivalu. E yaga. Mo vakabulati iko mada. Au kerea mo bula. Me luva o waqa ni vuna, o vueta i vanua. Au na sega ni vakamatea e dua ka i vuna. Sa qai munaka a sau kei vuna. Sa vinaka. O sa qai bula. Sa qai dagala. Sa qai lako mai tuba o Dakuwaqa. Mai oti kina a oqu itukuni nikua. Na vale vavarorogo. Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu vuniwai Voula na kauta mai dua na italanoa makawa, e? Io. E talei sara ga ni da rogoca. Au via dua ga noqu taro me baleta na vosa na dalaga vata kei na dagala, na kena veisau, so na vanua, e? Rawa ni wasea mada mai na kena veisau so na vosa vakaMiri. Io, e so na vosa e dau veisau mai na kena icavucavuti makawa. E levu na rorogo veisau, e. Me vaka na weleti kei na leweti. Sa waqa na buka, sa qawa. Waqa kei na qawa. Era veisau. Qori e dua na itovo ni veisau ni vosa, me veisau na koso, me veisau na votu. E yaco vakalevu na noda vosa. A sega ni veika, e yaco tale ga na vosa vakavalagi eso. Me vaka na manumanu vuka, eda kila tiko nikua ni yacana vakaperitania na bird. Ia, i mada, na kena cavucavuti na bird, me vaka na kena ivolavolai. Ia na bird qori na kena cavucavuti sara mai mada na breed. Na breed, e veisau mai beard, e veisau mai bird nikua. Ia na itovo ni veisau ni votu kei na koso. Dina. Vinaka, vinaka vakalevu sara vuniwai Voula. O sa lesu tale ga mai Vuna? Na cava? O sa lesu mai Vuna, ena Au sa lesu mai Vuna, au macawa rua beka mai Vuna, au donuya na veibuli, yacana vei ira Vaunu, vei Ratu i Vuna. O Tumika. Taleitaki na sara ga tiko mai Vuna, tamata veikauwaitaki. Qai totoka tale ga na vuli vosa. Au sa vakauqeti ira ga, me kua ni yali na vosa vaVuna, e. A vosa vaVuna maroroi tiko ga. Kua ni, e so sa via vosa vaCudrovi nikua, e kua. Kua ni via gato, a gato e sega ni vosa vaVuna. A vosa vaVuna, kena iyai. Sega ni qe. Oi, o ratou i Cudrovi na e ni qe, e ni ma, o ratou i Vuna, kena ai. Kena i, kena iyai, kena maya. Sa dina. Eda qai raica na dua tiko ga na yanuyanu e duidui na ivosavosa, e? Ia, e via, ia, au kaya, e via mataqali vei kei Kadavu, e? O Kadavu tale ga, e via, e tini vakacaca na vosa mai Kadavu, e tini vakacaca. E lailai mai Taveuni. O mataqali, veimataqali vosa mai Taveuni, o Vuna sa macala ga ni dua tani, dua ka au sega ni cavuta, vica yanuyanu tale ga ra vosa vakavuna. Wili kina o Yacata. O Yacata tale ga e vosa vakavuna. E dina ni voleka i Vanua Balavu, e sega ni vosa vakavanua balavu, vosa vakavuna. E vakalau, vakavanua balavu, e yaba, na ibe, e vakaTaveuni na loga. Vuna, loga, Yacata tale ga, a loga. Ni Yacata e vanua vakavuna. Dua tale beka ka au sega ni cavuta, vosota, au qai vakasamataka, e dua tale na ka e rogo kina, Eda dau rogoca ni talanoataki mai valagi na volcano, se na ulunivanua kama, e? Ia, na iotioti ni volcano, se yacana vakaviti na tavua, na tavua, se tavuaga, e? Na iotioti ni tavua, me kacabote e Viti, mai Vuna. 300 na yabaki sa oti. Me yacova nikua e yacana tiko o Tavuyaga. Kei na so tale na ulunivanua o ratou veivolekati mai Vuna. Na iotioti ni vanua me kacabote sara kina, me lako mai kina na vatu waicala. E yacana tiko na lava. Ia o Nabukelevu viavia voleka tale ga, mini so ni yawa sara na kena kacabote o Nabukelevu. Me yacova sara ni tevu, o Nabukelevu e yavavala tiko, e? Ia. Sara baleta ni se bula tiko ga na lava. Na ruku ni vanua. Dina. Dina. 300 na yabaki sa kora, e? Io, na kena 300 sa vakadinadinataki mai Taveuni. Taveuni. E tiko tale ga so na ulunivanua ra volcano se tavua makawa, me vakataki Uluigalau, e? Uluigalau na ulunivanua de rewa duadua mai Taveuni. Ia, e qori e makawa sara. A vanua e tiko kina na drano, o e rogo kina na tagi maucia. E qori e mai na Uluigalau, ia e ulunivanua makawa, e kacabote makawa. Ko e kacabote wale ga, na gauna wale ga i mai Vuna. Dina. Wa, sa kamikamica dina na rogo italanoa, e, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kamikamica na noda rogoca toka na nona mai veiwasei tiko vei kedatou, vei keda kece qo o Vuniwai Voula, Vuniwai, vakavinavinaka sara tu vakalevu na nomu solia tu na nomu gauna na matavi ni levu, me daru mai dabe vata me dua na noda tukuni vei ira na gone ni Vuna. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo. Mo moce mada vakalailai. Vinaka, vatoka. Ove. Isa. Isa. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara Vuniwai Voula na nomu solia tu na nomu gauna, marautaka ni vakaiotaka na neirau veitalanoa me keirau mai tukuni ena siga vinaka nikua. Na macawa sa oti, eda gade sara tiko i Vaturova. E? Na viliga ke o gone Vaturova? E, vinaka ra gone, raica, eda gade tiko mai kina ena macawa sa oti, e? Ia, qo, sa da gole sara ki Vuna. E? Ia, ena macawa ka tu mai, eda na gade tiko ena tikina o Wainikeli. E, au nuitaka ni oni na vakarorogo tale mai ena siga Lotulevu ga, na veisiga Lotulevu na 7 na kaloko ena yakavi, ni oti nomu cakava nomu homework, e, oti nomu vakayakavi, mai dabe sara, ka mai rogoca na neirau na mai tukuni tiko yani kei Vuniwai Voula. Levu sara na ka da vulica nikua ra gone, e, kevaka o gone ni Vuna, da raica tiko yani, duidui tiko na nomudou vosa, e, tautauvata tiko na nomudou vosa kei iratou na wekada mai Yacata, na yaca ni vosa vakavuna, na ibe, vakabau, na loga. E, o ira na vo talei ni veivanua na yaba. E talei ni da raica na duidui vosa, da tiko ga na dua na yanuyanu, e duidui tiko na noda vosa, e. Tautauvata tale ga vei keitou mai Kadavu. E, au lako mai na tikina o Yawe, dua tani na neitou tautau ni vosa, mai vei iratou na tikina tarava, tikina o Tavuki. E, kevaka o rogoca tiko ni dua e vosa tiko, o rawa ni kila sara ga, o koya e lako tiko mai ena yasana, ena dua na vanua e Viti, e? Au sa vakavinavinaka yani vei kemuni ra gone ena nomuni vakarorogo mai, ia, vei ira na bera mai, eda na rogoca tale mada na sere au a vakatagitaka yani, e? Meda na rogoca na sere mai Vuna, e? Na sere Au Sokoravita, ena vanua o Vuna. Rogo vinaka dina na sere oqo, au nuitaka ni oni na marautaka. Da na rogoca tale mada me tinia tiko na noda tukuni ena siga vinaka nikua. Dou bula vinaka, Mrs Dominica Lutua, vakabula tale tiko ga vei Mrs Safaira Ogden mai Dubai, vei kemuni kece na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Ni qai wasea yani na video oqo vei ira na gone ena vanua vakaturaga o Vuna. Totoka vakaoti na sere oya, au sokora Vita na sere ni vanua o Vuna. Vakabula tiko yani vei kemuni kece, na sema tiko mai na bogi vinaka nikua, vakabula tiko yani qo vei Asesela Vasurakuta, Mrs Maria Lesuma, bula vinaka madam, Vasimaca Salabogi, Seremaia Misikivosa, Asaeli Uaniceva, kei Vetaia Bari. Vinaka vakalevu sara vei kemuni kece na veimatavuvale kece o ni sema tiko mai na bogi nikua ena noda gade tiko ena vanua ko Vuna. Ni qai wasea yani na video oqo ena nona mai tukuni tiko o Vuniwai Voula me baleti ira na gone ni vanua o Vuna. Sa vakamoce yani, ni kalougata tiko, ni moce toka mada.